Yaku ase mutana ri tengngana galungnge, maccio tu tuo serri'e sideppena asewe. De nengka to tana serri, mape pale na maccio serri'e tuo sideppena asewe. Ibaratna, yaku akhirat mupakanjaki, akhirat mulallu, maccio tu madeceng linota. Tapi ku serri mutanang ri tengngana galungnge, 7 taung mutajang, de natuo asewe sideppena serri'e. Dalam artian, yaku lino semata tapakanjaki, lino semata tapaballoi, belum tentu maccio madeceng akhiratta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام، على نعمة الإيمان، على نعمة الهداية. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang kami muliakan Guruta Ketua LDNU Kabupaten Pinrang beserta jajaran para mubalig yang hadir. Yang kami muliakan Ketua Umum As'adiyah Kecamatan Belawa, Guruta Bapak Drs. Haji Ustawi DM, barisan dari almarhum. Yang kami muliakan Bapak Ibu sekalian, saya biasa panggil sahabat, saya biasa panggil kakak, saya biasa panggil guru. Menantu dari almarhum Bapak Haji Jaman bin Komare, Al Ustaz Mursyid, dan insya Allah mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seluruh keluarga besar almarhum, teman-teman Labiki, mudah-mudahan dengan kata sipulung-pulung ri lalenna iya sore, baik disengaja maupun tidak disengaja, pangkau kedo-kedo cappalila mapassu ada-ada, gaga kasi purana pigau ri wettunna tuo ko lino. Maka hari ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, Bapak Ibu, engkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. tudang-tudangi sibawa Anas bin Malik. Jadi, ero Anas bin Malik termasuk suro tappa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri wettu tudang-tudanna, nainappa engka to pole makkutana. Makkedai pakkutanana iyaro to polewe, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Sehingga le patudangngi tauwe makkeddesi makkutana, "Ya Rasulullah, appanna kama lino?" Sehingga najawab Nabitta makkedae, "Aja muakkutanangngi appanna kama lino, tapi mancaji pakkutana, kira-kira engka naga bokotta tapassadia namelo kama iye lino." Aja natuli makkutanangngi ko Pu Imang, Pu Imang, ita-ita kegare Pu Imangnge appakku mate. Mancaji pakkutana engka naga bokomu name lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala. Aja natuli mupodangngi Ustaz Mursyid, "Ustaz, appatta mubawa lo Makassar jokka-jokka. Pak Ketua LDNU, appatta tabawa lo Tapro jokka-jokka." Yang caji pakkutana, engka moga bokommu, engka moga me balanca mulattu Makassar. Makkotoni idi Bapak Ibu sekalian. Almarhum tomatoa malebbi ke dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga napassadia wettunna ipaleppang okko lino, kecuali boko teppa lo ri Puang Allahu Ta'ala. Maka marepe tu le baca ciddi ayatna Puang Allahu Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Sikanja-kanja'na bokong ipassadia, de gaga lain kecuali adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu sekalian, almarhum apa yang disampaikan tadi oleh menantu gurutta Ustaz Mursyid, almarhum termasuk lise masigitna, masigita ye. Almarhum termasuk adalah ahli ibadah. Yakin dan pasti, yakku to makanja teppa'na, namelo icabut nyawana dari Puang Allahu Ta'ala, mesti degaga tu tauna. Ri wettunna ro almarhum icabut nyawana ri Puang Allahu Ta'ala, ri wettu madanna, andaikan magale gora almarhum, maka dua tu lime'na puada. Mati bagiku adalah nikmat terbesar. Mati bagiku adalah pammase pole ri Puang Allahu Ta'ala. Magi natuli makkada nikmat, magi natuli makkada pammase. Apa yakinni makkada melo na napaduppang sininna bokokku Puang Allahu Ta'ala. De'ga pale Bapak Ibu, duangngesso mitu sebenarna idi. Esso pertamata adalah lino, esso keduata adalah akhirat. Lino de'gaga me ifigau kecuali to metta, to me mattaneng-taneng, to melo makkiri-kiri. Semakin mega itaneng, maka mega tu matu iduppa ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Semakin mega ikiri, maka mega tu matu duppaiki ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Jadi almarhum allalengenna mettama ilaleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. De' nengka namaluasa, de' nengka namadakka, nasaba mega taneng-tanengenna. Allalengenna mettama ilaleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. De' nengka nabangkarro, nasaba mega nakiring wettunna ipaleppang ko lino, Bapak Ibu sekalian. Contoh, walekki contoh. Narekko engka passompa salai kamponna Pinrang, namadeceng ri asomparenna, biasa tu makkiring doi. Ambo, engka tu doi kukiring 500 juta. Leiyagi ye doi, alliangnga tana kutu. Tau pema makkiring sia pasompae. Engka situ doi kukiring 500 juta. Yaga ye doi ne, patottonga bola ko tanaku. Tau pema makkiring si doi. Engka situ doi kukiring 500 juta. Yaga sie, alliangnga oto. Tau pema makkiring si, makkada engka si doi kukiring 300 juta, patottonga wale ko monri bolaku. Tapidio manengnga iyatu sininna kukirangngi ambo, le pidio tanana, le pidio bolana, le pidio otona, le pidio wale'na, le kirangngi pasompae, nita ri asomparenna, iye pasompae, de' nengka namitau lisu apa-apa duppai, de' nengka bulisa lisu apa-apa duppai, de' nengka Bapak Ibu sekalian katau-taukeng lisu apa-apa waramparanna duppai. Pada-padanna tu almarhum Bapak Haji Jamal, de' nengka namitau wettunna naicabu nyawana. Bahkan apa yang disampaikan oleh menantunya tadi, sewaktu dalam keadaan sakaratul maut, najjilloreng limana, pada mattayya'na di laleng sempajanna, Bapak Ibu sekalian. Aja nala mitau almarhum, namega tanang-tananganna. Aja nala mitau almarhum, namega kiring-kiringanna. Aja nala mitau almarhum, lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, meninggalkan anak yang soleh dan soleha, dan menantu yang soleh dan soleha. Iyemi ku engka pasompe, Bapak Ibu, lisu kampong, na degaga ole-ole nabawa siddimo, mabiasa tu lettu tengnga benni ko Penrang. Ye, tapahanni to. Makkada, "Mbo, engkana ku Pare-Parena, magi de mulettu Penrangna?" "Anu, Mbo, degaga ole-ole yalli, na bali bola liwe parellaunna." Ah, ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-pada toni, yakku degaga mufigau, Bapak Ibu sekalian, taddampengika maraja. De nangka napodakki paccaramana LDN Nu. De tu nangka namakkada paccaramana LDN Nu, pajai mabbalue, pajai maggalungnge, pajai makkantroe, tetap kejar dunia. Cuman ala prinsip, Pak Bu e. Yakku ase mutana ri tengngana galungnge, maccio tu tuo sarri'e sideppena asewe. De nangka to tana sarri, mape pale na maccio sarri'e tuo sideppena asewe. Ibaratna, yakku akhirat mupakanjaki, akhirat mulallu, maccio tu madeceng linota. Tapi ku sarri mutanang ri tengngana galungnge, 7 taung mutajang, de natuo asewe sideppena sarri'e. Dalam artian, yakku lino semata tapakanjaki, lino semata tapaballoi, belum tentu maccio madeceng akhirata, Bapak Ibu sekalian. Maka ini, Bapak Ibu, yang pertama. Yang selanjutnya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almarhum tomatoa malebbiki, pura ilammani ri kibburu, Bapak Ibu, laiyokini tu matu okko mesana. Yang tertulis okko mesana cedde to mate, pattellu biasa taroki kero. Ditulis namanya, ditulis lahirnya, dan di bawah lahir ditulis dengan kalimat wafat. Magani yoki makkada wafat. Arti dari wafat itu adalah telah disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apanya yang disempurnakan almarhum? Disempurnakanni ajjalanna, disempurnakanni usiana, dan disempurnakan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajal, usia, umur berbeda, Bapak Ibu sekalian. Maka ini yang saya bahas sedikit, Pak. Taddampengka maraja, jamaah yang hadir, de namalampe ceramaku. Apa rata-rata paccerama mi ceramai. Iya. Dan saya waktu pun telepon guru kami, kakak kami Ustaz Musik, bateku tolai. Makkada ka pole Belawa paccerama to. Iyatu matu engkai paccerama to. Makkada de ini dendi. Ah, jadi ini perintah di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya mohon maaf gurutta, iya, Ustaz. Ah, saya lanjutnya. Yakku makkedaki pettu ajjalang, ajal itu, Bapak Ibu sekalian, diibaratkan di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah persoalan waktu. Jadi ku makkedaki pettuni ajjalanna, berarti sipettuani tu wattunna. Degagana wattunna almarhum Bapak Haji Jamal lisu pakkatte wija-wijanna. Degagana wattunna lisu pakkatte waramparanna. Tapi hari ini saya tidak mengatakan kepada seluruh anaknya almarhum, seluruh menantunya almarhum, syukurki maraja, apa mate almarhum, tennero. Tapi saya hanya mengatakan, syukurki maraja, nasabari engka mopa to tuo nasalai almarhum. Jadi saya tidak katakan syukur apa mate, makkadama syukur apa engka mopa to tuo nasalai almarhum. Apa andeika degaga to tuo nasalai almarhum, niga me bioi, niga me kafani, niga me sempajangi, niga me lemmai, Bapak Ibu sekalian. Dan hari ini saya katakan, harta yang paling berharga yang ditinggalkan oleh almarhum bukan karena luasnya tanah. Tanah malowa, tanah macika, yabbage, yallagai, ujung-ujungna cappu. Bola maloppo, bola mabiccu, yallagai, yabbage, ujung-ujungna mesti cappu. Tapi ya degaga cappu nasalai almarhum, Bapak Ibu sekalian, adalah anak yang soleh dan soleha, keluarga yang soleh dan soleha. Maka Nabi pernah melewati satu kuburan. Jadi engka Nabitta nola lalu ciddi kiburu, aggoro Nabitta di antara para sahabatnya. "Sahabat, apparri-parri ko siap mole ya kiburu e." Apparri-parri sahabat. Ketika kembali dengan kuburan yang sama, Makkeda Nabitta, sahabat, aja na mapperri-perri mola iya kuburu'e. Sehingga sahabat makkutana, "Ya Rasulullah, i wettutta lao musuroki mapperri-perri, tapi wettutta lisu de musuroki mapperri-perri." Makkeda Nabitta, "Andaikan telingamu dengan telingaku sahabat sama-sama, maka mesti meloki mapperri-perri mola iya kuburu'e. Tidak, de mulle marengkalingai sessani iya punna kuburu. Tapi ketika kita kembali tadi, datang malaikat Jibril membisikkan telingaku dan mengatakan, tidak usah, aja mapperri-perri, tidak usah cepat-cepat, karena di antara anaknya si penghuni kubur ini ada yang mendoakan, Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya katakan syukur, apa engka mopa to tuo nasalai almarhum. Ini termasuk pattasiang. Dan yusseng aleta baja Bapak Ibu, engka moga to mitaki, engka moga to lammaki, engka moga to millau doangekki. De'ga pale Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettu matena ana oroanena, itella Ibrahim Bapak Ibu ri wettu baiccu'na mopa. Terri Umar bin Khattab yolona Nabitta, makkutana Nabitta, "Ya Umar, de'ga muikhlas mate ana oroaneku?" Maka Umar menjawab, "Bukan itu yang mengakibatkan saya menangis ya Rasulullah, tapi wala aleku. Ajaga meyya mate baja sangadie, de'gaga to millau doangengnga pada-pada illau doangatta lao ri anakta, Bapak Ibu sekalian." Maka saya ulangi kembali, harta yang paling berharga yang ditinggalkan oleh almarhum adalah anak yang saleh dan saleha, Bapak Ibu sekalian. Dengan informasi yang kami dapatkan, ciddi manitu suruga mallino nataroakki bapata, yaitu adalah ibunda tercinta dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering kita dengarkan dari ceramah-ceramah Ustaz Aideno. Apalagi kalau ceramah masalah orang tua, Pak, ahlinya Ustaz Mursyid. Saya biasa dengarkan itu, Pak. Namoni irengnge indo menre tana Makka, maddara-dara lakka, maddara-dara punggunta kita sampai tanah suci, Bapak Ibu sekalian. Saya mohon maaf, Bapak Ibu, dan hari ini kita bisa katakan, de'pa nasebanding tokka-tokka ajeta wettutta kasi natampu indota. Maka anak yang ditinggalkan tugasta adalah mendoakan orang tuata, mendoakan kedua orang tuata. Makanya tu makkedaka ulangi, sukkuru apa engka mopa. Inilah yang pertama, ajal. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, ajal itu berhubungan dengan waktu. Iyaro idi mai ko Penrangnge, dua mitu waktu tuli tajang. Waktu yang pertama yang selalu kita tunggu adalah waktunna sempajang. Purata matu manre bembe, Bapak Ibu sekalian, itaja si waktunna lorongnge. Purata massempajang lorong, itaja si waktunna amatengangnge. Kaya mero dua. Tuli iyamiro dua waktu itajang, waktunna sempajangnge, waktunna amatengangnge. Iyatona dua waktu de'na mappattajang. Kapang-kapang tama waktu, matu waktunna sempajang lorongnge, mesti mabbappu katte. Purana mabbappu katte, nattama waktunna ikama, mesti kama. De'na mungkin makkeda gurutta, "Pui manjolo mukama pukatte, tajang maneng itu paccongangnge." Yakku meki natajang maneng, pui mang, bisa jadi tette 2 pi tangngesso nassempajang lorong tauwe. Persoalan kematian tidak bisa menunggu, Bapak Ibu. Andaikan kematian bisa menunggu, maka yakin dan pasti, indo, ambo, kakek, nenek, yang mana pernah lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala, sipulung maneng anakna, sipulung maneng appona. Tapi tidak ada belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka kasi anana itaja nasaba madeng indokna. Ri fakkalawanganna ajokkanganna de'na dapi kasi indokna. Engka to lettu'na sapu indokna, matteru mate di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini kedua waktu. Yang selanjutnya, ipattuni usiana almarhum tomatoa malebbikki Bapak Haji Jamal, Pak Jamal. Yang dimaksud dengan usia adalah persoalan waktu, Bapak Ibu sekalian. Iya, adalah persoalan angka. Yakku to siruntuki biasa padanna silessuretta, metta nappata siruntu. Mabiasa tu engka makkutana makkedae, siagaro umurutta? Nakkeda 50 tahun, yang 50 tahun itu adalah usia, Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaikan almarhum tidak meninggal sampai tahun depan, maka usianya akan terus bertambah dan bertambah. Tapi sampai hari ini, ipattuni ri Puang Allahu Ta'ala. Yang ketiga, ipattuni umuru'na almarhum. Apa yang dimaksud dengan umur? Yang dimaksud dengan umur adalah persoalan kebaikan-kebaikan almarhum. Degaga dikasi almarhum lo mabberjamaah. Degaga ni almarhum massidakka ri masigie. Degaga ni almarhum pangajari sininna anakna ni ke appona. Tapi mohon maaf, ya ku mebu falampeki umuru'na almarhum, walaupun purani ilamma watakkalena ri tana, nalani matu taung, 10 tahun ke depan nantinya, burung buku-bukunna, burung watakkalena, loda mesana, tapi yang kaciddi dalle burung nasalai almarhum, passengaranna kaminang makanjae nasalai ri fadanna rupa tau. Senge passengaranna almarhum, senge barajama'na kasi almarhum, senge pappangajara'na kasi almarhum. Yakku de'tu paja sengai, maka itulah yang dimaksud dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hari ini Bapak Ibu sekalian, de'gaga niatta berkumpul kecuali kanja'na almarhum pasipulukki, kecuali pammasena almarhum pasipulukki. Maka seluruh keluarga yang ditinggalkan, de'na paja icarita iyaro kanja'na Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai kuloki massiara ciddi kiburu. Niyakki engka to maja sipa ri wettunna tuo ko lino, namateni kasi, aja mujillo kiburu'na, namujillorengi sininna ja'na Bapak Ibu sekalian. Karena saya yakin dan pasti di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakku meloki sipukkara japa ilalenna kampotta khususnya Paccongangnge, mesti pitamaneng kabbotta. Degaga rupa tau pa de nassareng cidde tai, cidde kabbong. Akan tetapi Allah menutupi semua itu. Jadi yakku engka tau maja sipa'na namate, pasilemmani ja sipa'na, degaga me icarita kecuali kanja'na lettu iya di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang selanjutnya Bapak Ibu sekalian, almarhum meninggalkan kita dalam keadaan sakit. Iya, informasi yang kami dapatkan malase tau. Iya tu ku malase tau, Bu, tellu biasa koro berubah. Yang pertama akan berubah itu wajah. Berubah tappae. Jadi agi-agi malasa. Mek malasa pole saliweng, mek malasa pole laleng, mesti itu berubah tappae. Jadi, ye ku engka tau metta matena, metta malasana, na berubah tappana, aja mo to maladde masila, akko memang ku malasa tau. Mesti berubah tappae. Yang kedua, orang dalam keadaan sakit itu nafsu makan dan minum mesti itu akan berkurang, Bapak Ibu. Dan yang ketiga, di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita dalam keadaan sakit, natuli Fuang Allah Ta'ala mo tuli itappu, Bapak Ibu sekalian, okkoni tu nyamanna lasatta di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sering sampaikan, Bapak Ibu, to sogi na makanja tappa'na, okkoni tu nyamanna to sogi. Pajaba na makanja tappa'na, okko toni tu nyamanna pajaba. To kasiasi na makanja tappa'na, okko toni tu nyamanna to kasiasi. Anre contohna, Ustaz. Kita, Bapak Ibu sekalian, marefe li accaramang iya, khusus di paccaramae. Bilal bin Rabah, Bapak Ibu, yang kita kenal adalah manusia yang miskin yang diperjualbelikan di pasar. Yang kita kenal adalah manusia budak. Yang ketika ia memeluk agama Islam, leilamma setengah Bilal bin Rabah okko rajana. Lerempa, lebba, lecalla, tapi Bilal bin Rabah tuli Fuang Allah Ta'ala natappu. Leccallai, semakin leccalla, semakin tuli Fuang Allah Ta'ala natappu. Yakku fakkita mata, liwa sessana Bilal bin Rabah. Tapi tuli Fuang Allah Ta'ala natappu, tuli Fuang Allah Ta'ala natappu. Gangkanna Bilal bin Rabah, Bapak Ibu, pernah diangkat menjadi gubernur dan memperistri anak raja yang begitu cantik. Sehingga makkutana masyarakat e, "Ya Bilal bin Rabah, tega kaminang manyameng musedding? Yakka mencaji gubernur atau kubene anak raja liwa cantikna?" Apa jawaban Bilal bin Rabah? "De gaga pakkala nyamengi wettukku lecalla, natuli Fuang Allah Ta'ala mi kutappu di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Artinya, Bapak Ibu sekalian, besok-besok ketika kita mau kembali kepada Allah, meki lembar pammasena Puang Allah Ta'ala, mesti de gaga lebih cinta di colitta kecuali hanya kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'ga pale pabu, atuo-tuongetta niekia amatengetta. Rini tu fakkalawanganna bangnge monro. Contoh, almarhum tomatoa malebbitta Haji Fuad Jamal. Iwattunna ro me'jaji ko lino, Pak, ikapulungi manengngi ri keluargana. Tappa masuk ko lino almarhum, terri, tapi seluruh keluarga menyaksikan dalam keadaan bahagia. Dalam keadaan bahagia. Tapi ri wettunna massu, leipala-pala almarhum. De'gaga pertama ifarengkalingangi ri leccolinna kecuali kalimat Allah, pammulanna bangngi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iya, Bapak. Iya tu ku anak-anak silong najaji ku puskesmas e, Bu. Biasa tu bidangnge napala-palai. Niga pertama nasappa? Ambo'na. Anroi ambo'na, makkeda matuanna, ilalengngi WC-we. Nakkeda matuanna, "Magi bidang?" Nakkeda, "Me ibangngi." Nakkeda, "De' tu nasusu pole WC-we." Kayak mai de' napalai, menyabbangi tu. Acoco mutoi, aja lalu musuh de' muafalai. Mubangi gai anakmu nasisapi-sapi. Ini mohon maaf dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bapak Ibu. Wattunna me mate almarhum, tassapi, tassapi. Semua keluarganya berkumpul sewaktu dalam keadaan sakaratul maut. Toh, tapi ri wattunna lemba ri pammasena Puang Allah Ta'ala, micawa cabberu lao bawa bokonna, boko tau'na Rasulullah Ta'ala, micawa cabberu. Tapi yang ditinggalkan dalam keadaan menangis, tabbale. Wattunna jaji alena terri dan yang menyaksikan Bapak Ibu dalam keadaan bahagia. Tapi waktu matena, alena micawa cabberu bahagia. Akan tetapi yang ditinggalkan dalam keadaan menangis, Bapak Ibu sekalian. Na degaga dibisikkan Bapak Ibu, ri wettu madatta baja sangadi, kecuali kalimat Allah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah." Tapi aja tatikkangi ceramana paccaramai makkedae, yakku iyamiru ipuada matu narekko meki mada baja sangadi la ilaha illallah, magampang moi apala. Bukan persoalan apalana, Pak. Iyaro la ilaha illallah magampang memang apala. Bahkan tania to sallang mapala toi. Bahkan engka dongi-dongi, Bapak Ibu sekalian, lifagguruang tappu asenna Puang Allah Ta'ala, dia bisa hafal, Bapak Ibu. Tapi iya matu e la ilaha illallah, narekko madekki baja sangadie, de gaga pasalamaki koro kecuali pammase dan nia akkamasena Puang Allahu Ta'ala. Apa iyatu yasengnge to mada pada ipaham maneng makkedae, napasiliwang-liwangi faringerratta Puang Allah Ta'ala. Iya ku engka tau siliwang-liwang faringerranna, namo pekko napela'na gagae, Pak, de to nisseng kada aga me nasambungengngi iya ku ipasiliwang-liwangi faringerranna. Contoh, anana pole Makassar, 30 juz napala, melo ibawa lo Pacongangnge mappassempajang tarawih. Mappammula Makassar lettu Pacongangnge, de napaja nawaju oto, siliwang-liwang faringerranna, tappa isuru mancaji imang, wedding jaji engka nabaca, tapi de nasisambung. Apa magai? Siliwang-liwang faringerranna, Bapak Ibu sekalian. Jadi narekko madekki baja sangadi, Bapak Ibu, de gaga tu mebicikangi daccolengnge, kecuali kalimat Allah. Apa de gaga to tu pato mappamada sakkarupa napau. Jadi, yakku engka to mappamada, Pak, namuengkalinga batena mappamada, natannia asenna Puang Allah Ta'ala natappu sure soro iyatu to mappamada. Engka to to mappamada sakkarupa tomi nasappa. Indo, anro sertifikat ini taro, wah. Appasangi pakkandatto i sertifikat. Aga pale adalah kalimat Allah. Ya, napa, Bu, yang diajarkan kami di pesantren Patobon dulu. Ya. Jadi, saya mohon maaf, Gurutta, Ketua Umum As'adiyah. Jadi, kami juga ini LDNU, DDI juga. Jadi, saya kira As'adiyah dengan DDI anak dari As'adiyah di Belanda Sumatera. Jadi, yang diajarkan kami, makkeda gurutta, guru kami di pesantren Patobon dulu, yakku melo magampang matu tetappi la ilaha illallah, narekko madekki baja sangadina, tapi gau bawang iyaro monrina la ilaha illallah ilaleng bang. Aga monrina la ilaha illallah ilaleng bang? Yang pertama adalah hayya falah. Kan ipahamani artinya mari menuju kemenangan, Allah maiki pakala. Hayya alal falah, Allah maiki pakala. Tapi engka mopa tau pada pappakalangi alena. Pekko carata me pakala tappu mati ero, ku tapappakalangi aleta. Saya dapat juga satu amalan, Bapak Ibu. Ini biasa saya sampaikan di belakang sementara, apalagi kalau YouTube-nya Gurutta Ustaz Mabesti, Petua Bugis. Engka di koro. Saya dapat juga satu amalan ini dari kakeknya temanku di Cempa. Bukan melalui HP, bukan melalui ceramah, Pak, bukan melalui YouTube. Akan tetapi, siolang langsung ero kakeknya temanku. Waktu kami pesantren, biasa kalau korma bani bulan sebab ku Cempa. Iyaro kakekna temanku, setiap me matinro engka dua tuli nabaca. Ya Latif Allahu, Ya Latif Allahu. Tulir. Iyana ku metta-mettani, de nasedding nakkeda ya Latif Allah, makkeda mani, Latifu, Latifu. Metta-metta si matu, de nakkeda lanynyani Latifu, na makkeda mani, hu, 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 hu. Gangkanna de gaga sorana makkeda matinroni. Jadi, lo kutanai makkedaka, setiap lameka mabbenni, tuli wangkalinga ero tabaca sampai matinrota. Ya Latif Allahu, ya Latif Allahu. Makkeda de gaga pale artinna, nak, makkedaka yang maha luas, yang maha lembut Allah. Kada cocok nih, saya baca ini setiap mau tidur, nak, nasaba tinro termasuk bali bolana amatengang. Saya minta kepada Allah, ya Latif Allahu, yang maha luas, yang maha lembut Allah, Puang, palemmaki narekko me massarang tubuh halusukku, neyakia tubuh kassaraku. Ini Bapak Ibu sekalian. Kan iyaro melo isappa Bapak Ibu, baja sangadie narekko madakki, pada-pada madanna almarhum Haji Fuad Jamal. Almarhum ri wettu madanna pa degaga tu maladde nasessa. Almarhum ri wettu madanna pa Bu dena maladde mareppa. Dena maladde masessa. Jadi itu yang kita mau. Puang, tapassarangnga tubuh halusukku nekke tubuh kassaraku, malemma massu'na di belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ero tabaca-baca, Bu, setiap mau tidur, ya Latif Allahu, ya Latif Allahu. Apa lagi ibu-ibu? Apa lagi, Bu? Nah, cori kepala. Ya, khusus ibu-ibu dulu. Ya Latif. Masya Allah. Ibu-ibu ilalang. Ibu-ibu ilalang mapala maneng. Jangan rebut tabaca. Tapi saya biasa sampaikan kepada jamaah, ita mutoki situasi kondisi buah, taparattegani matu kuanni, na yoloni lakketta matinro, aja lalo mugura-gura rupa onnang. Mangorrogani lakketta tappangka ko, ya Latif. Alekku tu silebu kada baca-baca aga situ.